Awor, mas importante ta a cambio, kico Aruba ta haya a cambio. A cambio, manera nos a pidi den negociacion di ultimo siman, nos ta haya varios beneficio financiero. Entre otro, un cos cu semper a wordo papia, ta cu Aruba lo haya interes abou riba e fiansa di COVID. Manera cu ta conoci, e interes awor ta 6,9% y tambe baha mesora cu nos firma acuerdo aki na 5,1%, cu ya caba aña aki ta duna nos un espacio financiero adicional di 16 miyon florin, cu tin presupuesto, pero cu nos no mester paga mas na interes. Un di dos beneficio financiero ta, un biaha cu e Rijkswet ta cla, e interes lo baha aun mas, te mas o menos 3,4%. Un otro beneficio, esaki mi kier ta algo grandi pa Aruba, ta pa prome biaha cu esaki ta riba mesa, nos a pone riba mesa y Hulanda a acepta, ta cu nan ta bay refinancia tambe nos debe existente. Pues nos debe externo existente, debe cu awor redobla pa gobierno prome cu nos, cu awor aki nos ta pagando 6, 7% riba dje, esey tambe, si nan refinancia, lo baha y ora na e 3,4%. Esaki ta algo Aruba a bin ta purba pa mas di 10 aña y awor aki nos a logra. Y esaki ta un parti hopi importante di acuerdo cu tin riba mesa. Un otro punto cu ta importante pa remarca awor aki ta cu nos a palabra, cu nos ta bay cambia nos norma financiero pa asina mas flexibel, pa permiti Aruba por haci e inversion necesario, mas, por ehempel, tur hende sa, Aruba mester di un prison nobo, pero nos no por yega na financia esaki debi cu nos norma financiero ta rigido. Hulanda a bay di acuerdo pa nos cambia esaki nan, cu ta permiti nos pa haci inversion y tambe pa crece socioeconomicamente. Esaki ya caba nos a acerca IMF y ta trahando riba e revision aki. Asina tin algun otro detaye mas, pero cuater punto aki ta punto mas importante. Y mi tin cu bisa, esaki ta den liña grandi y detaye nos tin cu yena ainda den e siman nos dilanti.